E wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab vum éischte Mäerz 2017. De Quizowend, organiséiert vum Jugendhaus Mamer, ass mëttlerweil eng Traditioun. An och dëst Joer war den Holzemer Festsall gutt gefëllt. Mir maachen den Owend eisen traditionelle Quizowend. Dat ass elo schonn déi sechst Kéier wou dee stattfënnt. Dëst Joer ass d'Thema Wat ass geschitt 2016? An dann komme mer bei déi fënneft Fro. Wann ech ze séier sinn, musst Der och Bescheed soen. Sortéiert wannechgelift déi verstuerwe Prominenter nom Mount an nom Dag vun hirem Doudesdatum. Dat heescht, deen éischten ass, wann en am Januar verstuerwen ass, am Januar verstuerwen, dann Dezember ass dee leschten. Den Dag zielt och, dat heescht, falls een an deem nämmlechte Mount verstuerwe sollt gewiescht sinn. Mir hu bësse gekuckt an 6 Kategorien 10 Froen dozou ze fannen an natierlech, wéi der gesitt dohannen, et sinn gutt Gewënner fir fir déi déi éischte ginn an ech hoffen d'Leit wësse vill Froen an hunn och dee Moment Spaass bei der ganzer Saach. D'Grupp däerf ee Präis als éischt auswielen, dann den zweeten däerf den zweeten. Sout léif Leit, hei ass den Elektrobus vun der Gemeng Mamer, de Ruffbus wéi mer en nennen, dee vum éischte Mäerz dëst Joer wäert fueren. E fiert vu méindes bis freides vu moies 9 bis owes 18 Auer. Dat Ganzt kascht eng Faart, déi kascht een Euro wann der fuert. A mir wëllen Iech awer elo mol de Bus dës Kéier, nodeem dass mer en d'lescht Kéier schonn e bësse presentéiert hu wéi e fonctionnéiert, wëlle mer Iech de Bus selwer awer mol virstellen. Da gi mer mol de Chauffer froen, ob dat do dann elo wierklech en Elektrobus ass. Ass dat do wierklech en Elektrobus? Oh, kënnt Der eis dat mol weisen? Jo, merci. Dir gesitt jo. Dir gesitt jo, hei ass dann de Stroumkabel. Fir ze lueden an keen anere Motor. Keen anere Motor, dat heescht wierklech en Elektrobus. Domadder hu mir jo dann hei zu Lëtzebuerg als Gemeng deen éischten Elektrobus, dee wierklech voll elektresch fiert. Jo. Ok, villmools Merci. Mee och wéi vill Leit kënnen da mat dem Bus fueren? Ma 8 Leit. 8 Leit, Plus Chauffer. Ok, jo. An och ass eppes dra fir handicapéiert Leit? Jo. Hei kritt Dir eng Ramp fir behënnert Leit mam Rollstull. Muss een dann erauszéien. An da kritt Dir och e Rollstull. Merci. An Dir kritt och e Rollstull ugestréckt. An voilà, dann kann een Rollstull oder normal Leit dann transportéieren. Da komm mir gi mol eng Kéier kucken. Dankeschön. Dann, et ass ewéi en Ancrage, dat heescht, et ass wéi d'Rollstill, da sinn déi fest an jo. Da kann een eigentlech d'Leit dann ustrécke mam Rollstull an och eng e Gurt, da sëtzen se wéi hei. Op där Telefonsnummer kënnt der also eise Ruffbus vun der Gemeng Mamer bestellen. Dat geet e bëssen nom Prinzip, wie fir d'éischt urifft, gëtt och fir d'éischt reservéiert. Dat Ganzt kascht wéi gesot eng Faart een Euro an domadder wënsche mir iech vill Spaass. Wann der Froen hutt, kënnt der eis gär kontaktéieren. Den dësjärege Kannerfuesbal am Centre Culturel Capellen, organiséiert vum BBC Mambra, war e gelongenen Nomëtten. Op der Kap ass Fuesent. Wéi all Joer huet de BBC Mambra och dëst Joer erëm eng Kéier fir d'Kanner e flotten, interessante Fuesbal organiséiert, wou Grouss a Kleng sech e ganzen Nomëtteg konnten ameséieren. Mir sinn hei zu Capellen um Kannerfuesbal, deen de BBC Mamba organiséiert huet. Et war wéi all Joer immens flott, et war immens gutt besicht. D'Kanner hu sech super amuséiert mat der flotter Animatioun, déi mer och vun zwee Jonker vum Basket hei gemeet kritt hunn. Fir Iessen a Gedrénks war gesuergt. D'Kanner si wonnerschéi gemoolt ginn vun Pascal, wat d'Face Painting gemaach huet. An ech mengen, et war wierklech e flotten Dag. Mir sinn hei zu Mamer um Fuesbal. D'Kanner si rëm begeeschtert wéi ëmmer, wéi all Joer. Mir si gutt op den Netzer. Mee ech mengen, si sinn alleguerte ganz zefridden. Si hu gutt giess, gutt gedronk, et ass ëmmer eng flott Ambiance an all Joer ass ëmmer besser hei. Den interkommunalen Offallsyndikat SICA huet eng Campagne lancéiert, fir de Bewunner aus den 8 Westgemengen den Ëmgang mat hirem Offall méi no ze bréngen. Zu de verschiddenen Theme ginn och Videoe produzéiert, déi Dir op dem Doc Den oppene Kanal kucke kënnt. An eisem éischte Video geet et ëm déi organesch Offäll. Dëse Video kënnt Dir op MaTV elo an Avant-Première kucken. De SICA informéiert, Haut organesch Offäll. De Gemengesyndikat SICA, dee responsabel ass fir d'Offallgestioun vun 8 Gemengen aus dem Westen, huet decidéiert, an den nächste Méint eng Rei Moossnamen ze huelen. Wat ass Reschtoffall? Ënnert dem Begrëff Reschtoffall versti mir alles dat, wat de Bierger an déi gro Poubelle geheit. Am leschte Joer hunn d'Bierger aus den 8 Gemengen am Schnëtt 145 Kilo op déi Manéier entsuergt. Et ass bekannt, dass dat eppes ass, wat deier bezuelt muss ginn bei der Verbrennung um Zidor zu Leideleng. Mir sinn der Meenung, datt mir awer kënnen, an dat op Base vun enger Analys, déi mer gemaach hunn, de Reschtmüll reduzéieren, well mir hu Saachen dra fonnt, déi wierklech net an déi gro Poubelle gehéieren. Mir kënnen dat awer nëmme maache mat Ärer Hëllef, léif Matbierger. Wäertvoll Rohstoffer gehéieren nun eemol net an déi gro Poubelle. Si sollen dem Zyklus erëm zréckgefouert ginn, andeem se recycléiert ginn. Mir wëssen, datt mir d'Lat relativ héich geluet hunn, mä mir kënnen dat zesummen erreechen. An der éischter Sequenz wäerte mir Iech haut iwwert den Offall vu Kichen a Gaart schwätzen. Do gi mir Iech wäertvoll Rotschléi, wéi der dat Ganzt kënnt geréieren. All d'organesch Kichenoffäll kënnen ouni Problem duerch de gréngen Offallbehälter entsuergt ginn. Kleng Mengen vun Iessensreschter kënnen, am beschten am Zeitungspabeier agewéckelt, an d'Biotonn. Am Commerce fënnt een och en Ugebuet vu spezielle Biodreckstuten, fir d'organesch Kichenoffäll separat ze sammelen. Dës Tuten sinn biologesch ofbaubar a gi wärend der Kompostéierung mat versat. Nëmmen Tuten, déi speziell gekennzeechent sinn, däerfen och benotzt ginn. Gewéinlech Plastikstuten sinn fir d'Biotonn tabu. All d'organesch Gaardenoffäll däerfen an der grénger Tonn entsuergt ginn. Allerdéngs muss een fir d'éischt all d'Elementer déi net kompostéierbar sinn entfernen. Ficellen oder anert Material fir zesummen ze bannen, sou wéi Blummendëppen, Plastikstuten oder Steng gehéieren net an d'Biotonn. Falls ee genuch Plaz am Gaart huet, ass d'Eegekompostéierung ökologesch am sënnvollsten. Keng Transportweeër, keng maschinell Beaarbechtung an der Kompostanlag. Allerdéngs sollt een aus hygienesche Grënn keng Iessensreschter am Gaart kompostéieren. Déi kënnen onerwënscht Gäscht wéi Raten, Fiiss oder Mais ulackelen. Scho säit Mëtt der nonzeger Joren bitt SICA den Awunner eng separat Sammlung vun organeschen Offäll iwwer d'Griggtonn un. Am SICA-Gebitt ginn am Schnëtt 80 Kilo pro Joer a pro Awunner vun organeschen Kichen-, Iessens an Gaardenoffäll gesammelt. Sporadesch gëtt den Offall an den Tonnen op onzouverlässege Contenu kontrolléiert a bei Feeler net eidel gemaach. Den Besëtzer gëtt doriwwer mat engem Ziedel informéiert. Den Ëmweltministère, dee reegelméisseg eng Analys vum Hausmüll mécht, huet festgestallt, datt nach ëmmer 68 Kilo organeschen Offall an der falscher Poubelle lant. D'Entsuerge vun dësen Offäll an der Verbrennungsanlag bedeit d'Vernichtung vun enger héichwäerteger Matière première. Wéinst dem héije Waassergehalt am organeschen Offall verbrennt dëse schlecht, wat d'Käschten vun der Entsuergung an d'Luucht dreift. Organesch Offäll kënnen zu Kompost verschafft ginn. Kompost ass e wäertvolle Buedemverbesserer a Planzendünger. De Kreeslaf schléisst sech. D'SICA bitt den Awunner gratis Kompost un. Grouss Quantitéite kann een an der Kompostanlag ofhuelen, kleng Quantitéite kritt een zu Kehlen am Recyclingpark. Richteg ugewennt verbessert de Kompost d'Eegeschafte vum Buedem a liwwert Nährstoff fir ons Planzen. D'Taxesystem vun der SICA ass esou opgebaut, datt d'Entsuergung vum organeschen Offall iwwer d'gréng Tonn méi bëlleg ass ewéi iwwer déi gro. Den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut maache mir haut am Centre Culturel Kinneksbond mat dem Kannermusical Lauras Stern an nach eng Kéier e Matschnëtt aus dem Gala-Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer. Kleine Tochter, mach doch die Augen zu. Es ist Zeit zu schlafen, drum finde deine Ruh. Ich will noch nicht schlafen, bin doch noch hellwach. Das glaubst auch nur du, dass ich hier nicht lach. Sieh dich doch an. begréissen Iech ganz häerzlech hei am Kulturzentrum op engem Sonndeg Nomëtteg. Dir wësst, dass déi Méint Dezember, Januar, Februar, Mäerz, déi Wanterméint, dat sinn déi Méint, wou mer ganz vill fir Kanner maachen, e grousse Kannerprogramm hunn. Et ass vläicht déi Zäit, wou et net sou gutt dobaussen ass, wou d'Kanner vill doheem sinn an dofir kucke mer, fir vill Kannerprogramm an deene Méint ze maachen. Mer hate elo viru kuerzem hate mer eis Matinée musicale am Mamer Schlass virun enger Woch mat ganz groussem Succès. Haut hu mer eppes ganz aneschters am Mamer Kulturzentrum. De Musical Lauras Stern mat Kokomiko. Dir wësst, dass mer mat Kokomiko iwwert déi lescht Joere relativ gutt zesummegeschafft hunn, dass mer vill Kannermusicale mat hinne gemaach hunn. An haut ass et eben nees esouwäit. Lauras Stern, dat ass de Kanner natierlech e Begrëff aus dem Fernseh, awer och eng ganz Rei Bicher, déi se liesen. Et ass eigentlech eng ganz poetesch Geschicht, déi sech wonnerbar ëmsetze lisst op enger Bühn. An Dir wäert gesinn, d'Kanner wäerte ganz vill Freed drun hunn. D'Kanner kënnen och matmaachen. Bei deene Produktiounen. Et gëtt bestëmmt e ganz schéinen Nomëtteg haut am Kinneksbond. Nicht an mein Ohr. Von deiner Hand stieg er direkt in mein Herz empor. Ich bin mir sicher, du hast nie was gesagt, das hätt ich gehört. Du hast nie was gesagt, doch das hat mich nicht gestört. Si hunn awer allerhand laang misse mat deem verbruetene Fräsch diskutéieren a streiden, an du waren se iwwerzeegt, datt en an Zukunft méi verstänneg a rücksichtsvoll mat sengem Auto duerch d'Landschaft géif fueren. Mee d'Versuchung war eemol ze grouss. E puer Deeg drop krut en duerch puren Zoufall e friemen Auto ze probéieren. En hat sech wuel virgeholl, vun elo virsiichteg ze fueren, mä Knapps datt en d'Steierrad am Grapp hat, de Motor héieren huet brommen, sou sympathesch, do war e verluer. Wéi an Trance huet en e Gang agehäit, huet d'Kéier gemaach an ass eros op d'Strooss gefuer. Lo war en an sengem Element. En huet alles ronderëm vergeess an alles war em schnuppegal. En ass. ass gerannt wéi Verréckten, ëmmer méi séier, ëmmer méi séier. A wéi en esou iwwer d'Autobunn geflunn ass an säin Auto d'Kilometeren nëmmen esou gefräst huet, huet en sech gefreet. Hee war erëm dee bekannte Fräsch, de Fräsch dee Schrecklechen, Meeschter vum Verkéier, Kinnek vum Makadam! Een Dag drop, um Policebüro, nom Verhéier, huet de Prisongsgiischtchen sech senger ugeholl an huet en ofgefouert. E raschtege Schlëssel huet am Schlass gequiitscht, d'Dier hannert him gouf zougespaart an heen, e gottverloossene Prisongsschësser souz an deem déifste Verlis vun der gréisster Buerg vun Old England. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.